Столица в предвкушении Нового года. Почувствовать настоящий вкус праздника невозможно без майонеза «Московский провансаль», который наполнен солнечным теплом и яркими воспоминаниями, замешан с пожеланием, чтобы все шло как по маслу, и весь Новый год с нами был знакомый с детства вкус праздника. «Московский провансаль» – tот самый wkus. Stolica w oczekiwaniu na Nowy Rok. Nie można poczuć prawdziwego smaku święta bez majonezu moskiewski prowansalski, który jest pełen słonecznego ciepła i jasnych wspomnień, zamieszane z życzeniem, aby wszystko szło jak po maśle. I przez cały Nowy Rok mieliśmy znany z dzieciństwa smak święta, moskiewski prowansalski. Ten sam smak. Столицата в очакване на новата година. Не е възможно да усетиш истинския вкус на празника без майонеза московски провансал, който е напълнен със слънчева топлина и ярки спомени, смесено с желанието всичко да върви гладко. И през цялата нова година с нас беше познатия от детството вкус на празника. Московският провансал. Същият вкус. Главни град, iščekujući Novu godinu, ne može se osjetiti pravi okus blagdana bez majoneze, moskovski provensal, koji je ispunjen sunčevom toplinom i svjetlim sjećanjima, zamiješano s željom da sve ide glatko. I cijela Nova godina s nama bio je poznat okus blagdana iz djetinjstva. Moskovski provensale, to je taj okus. Hlavní město v očekávání Nového roku. Není možné pocítit skutečnou chuť svátku bez majonézy moskevský Provence, který je plný slunečního tepla a jasných vzpomínek. Je smíchán s přáním, aby vše šlo hladce. A celý Nový rok s námi byla známá chuť svátku z dětství. Moskevský Provence. Ten samou chuť. Hlavné mesto v očakávaní Nového roka. Bez majonézy moskovský provansál nie je možné pocítiť skutočnú chuť sviatku, ktorý je plný slnečného tepla a jasných spomienok. Je to pripravené s prianím, aby všetko išlo ako po masle. A celý Nový rok bol s nami známy chuť sviatku od detstva. Moskovský provenzálsky. Ten istý chuť. The capital is in anticipation of the new year. It's impossible to truly taste the holiday without the Moscow Provençal mayonnaise, which is filled with warm sunshine and bright memories, mixed with a wish for everything to go smoothly. And the whole new year with us was the familiar taste of the holiday from childhood. Moscow Provençal, that very taste. De hoofdstad kijkt uit naar het nieuwe jaar. Je kunt de echte smaak van het feest niet voelen zonder de Moscow Provence mayonaise. Die is gevuld met zonnewarmte en heldere herinneringen. Gemaakt met de wens dat alles soepel verloopt. En het hele nieuwe jaar hadden we de feestelijke smaak die we kennen vanaf onze kindertijd. Moscow's Provence. Diezelfde smaak. Die Hauptstadt erwartet das neue Jahr. Es ist unmöglich, den echten Geschmack des Festes ohne die Mayonnaise Moskowski Provençal zu spüren, der mit Sonnenwärme und lebhaften Erinnerungen gefüllt ist. Mit dem Wunsch gemacht, dass alles reibungslos läuft. Und das ganze neue Jahr war uns der bekannte Geschmack der Feierlichkeiten aus unserer Kindheit. Das Moskauer Privatsalz, der gleiche Geschmack. La capitale nell'attesa del nuovo anno.
Non è possibile sentire il vero sapore della festa senza la maionese Moskovski Provençal, che è pieno di calore solare e ricordi vivaci, impastato con l'augurio che tutto vada liscio come l'olio. Tutto l'anno nuovo con noi c'era il sapore familiare della festa fin dall'infanzia. Il provenzale di Mosca, quel gusto stesso. La capitale, dans l'anticipation de la nouvelle année, on ne peut pas vraiment savourer la fête sans la mayonnaise de Moscou, qui est remplie de chaleur solaire et de souvenirs vifs, préparée avec le souhait que tout se passe comme sur des roulettes. Et toute l'année nouvelle, il y avait le goût familier de la fête depuis notre enfance. Le mayonnaise de Moscou, le goût même. La capital en anticipación del Año Nuevo. No se puede sentir el verdadero sabor de la fiesta sin la mayonesa provenzal de Moscú, que está lleno de calor solar y recuerdos brillantes, mezclado con el deseo de que todo vaya como la seda. Y todo el Año Nuevo tenía el sabor familiar de la fiesta desde la infancia. Provenzal de Moscú, ese mismo sabor. A capital está ansiosa pelo Ano Novo. É impossível sentir o verdadeiro sabor da festa sem a maionese Provence de Moscou, que está cheio de calor solar e memórias brilhantes, misturado com o desejo de que tudo corra bem. E todo o Ano Novo foi o sabor familiar da festa desde a infância. Provence de Moscou, o gosto muito especial. الصاصة العاصمة في انتظار السنة الجديدة. لا اسمي إلي آسيا. لا يمكننا تذوق طعم الاحتفال الحقيقي بدون المايونيز موسكو بروفانس الذي مليء بدفء الشمس والذكريات الزاهية، مختلط بالأمنيات لكي تسير الأمور بسلاسة. وكانت نكهة العيد التي نعرفها منذ الطفولة موجودة معنا طوال العام الجديد. القرية الموسكوفية، ذلك العمق نفسه. Ang kapital sa antisipasyon ng bagong taon. Hindi posible na maramdaman ang tunay na lasa ng kapistahan nang walang Moscow Provençal mayonnaise na puno ng init ng araw at mga makukulay na alaala. Ginawa na may kagustuhan na sana ay magpatuloy ang lahat ng maayos. At ang buong bagong taon sa amin ay ang pamilyar na lasa ng kapistahan mula noong kabataan. Ang Moscow Provençal, iyon mismong lasa. Ibu kota dalam antisipasi tahun baru. Tidak mungkin merasakan rasa sebenar perayaan tanpa mayonis Moscow Provençal yang dipenuhi dengan kehangatan matahari dan kenangan cerah, dicampur dengan harapan semuanya berjalan lancar. Dan sepanjang tahun baru kami memiliki rasa perayaan yang dikenal sejak kecil. Provence Moscow. Rasa itu. Ibu kota menantikan tahun baru. Tidak mungkin merasakan rasa liburan yang sebenarnya tanpa mayones Provençal Moskow yang dipenuhi dengan kehangatan matahari dan kenangan yang cerah. Dibuat dengan harapan semuanya berjalan lancar dan seluruh tahun baru dengan kita memiliki rasa liburan yang akrab sejak kecil. Provençal Moskow. Itu rasa yang sama. 새해를 기대하며 수도 마요네즈 모스크바 프로방스 없이는 진정한 행사의 맛을 느낄 수 없습니다. 햇빛이 가득하고 밝은 추억으로 가득 찬 것입니다. 모든 것이 순조롭게 진행될 수 있도록 바라며 혼합됩니다. 그리고 우리와 함께하는 새해는 어릴 적부터 알고 있는 행사의 맛입니다. 모스크바 프로방스, 그 맛이 바로 신냉を待ち望む首都。モスクワプロバンスのマヨネーズがなければ本当のチュギの味を感じることはできません。それは太陽の暖かさと堅やかな思い出でいっぱいです。すべてがスムーズに進むように、そして新年が私たちと一緒に子供の頃から知っているチョギの味であるように願いを込めて作られています。モスクワプロバンス、その特別な味。首都在期待新年的到来。
没有莫斯科香草酱，就不能真正体验到节日的味道，充满阳光、温暖和鲜明记忆的。这是带着希望一切都能顺利的香草酱。新的一年将带来我们从小就熟悉的节日味道——莫斯科香草酱，那个独特的味道。Başkent yeni yılı bekliyor. Moskova Provensal mayonezi olmadan gerçek tatil hissini yaşamak imkansız. Güneşin sıcaklığı ve parlak anılarla dolu olanı, her şeyin yağ gibi akmak dileğiyle karıştırıldı. Yeni yılın tümü bizimle çocukluğumuzdan beri tanıdığımız bayram tadıydı. Moskova Provence, o özgün tadı. புதிய ஆண்டின் முன்னிலையில் தலைநகரம் மோஸ்கோ புரோவென்சல் மேயோனேஸ் இல்லாமல் உண்மையான விழா சுவையை உணர்வது சாத்தியமில்லை. சூரியனின் வெப்பத்தால் மிகுந்து விளக்கிய நினைவுகளால் நிறைந்துள்ளது. எல்லாம் நன்மையாக அமையும் விருப்பத்துடன் கலக்கப்பட்டு புதிய ஆண்டில் நம்முடன் இருக்கும் குழந்தை பருவ திருவிழா சுவை. மோஸ்கோ மாவு, அதே சுவை. राजधानी नए साल की पूर्वाभास में मास्को प्रोवेंसाल मेयोनेज के बिना वास्तविक उत्सव का स्वाद लेना असंभव है, जो सौर गर्मी और उज्जवल यादों से भरा है। ये इच्छा के साथ मिश्रित है कि सब कुछ स्मूथ चले और पूरा नया साल हमारे साथ था। बचपन से परिचित उत्सव का स्वाद, मॉस्को प्रोवेंस का वही स्वाद।